Number 1, DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 7:15. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 2025 national and local elections sa Kabikolan naging matrangkilo. Dating Gobernador Noel Rosal nangingenot sa gubernatorial race. Kap Isyam Ismael nangingenot man sa mayoralty race sa Legazpi City. Bagong alkalde kan Tabaco City na si Ray Bargais proklamado na. Sa lado national, daing failure of election ngunyan na 2025. Random manual audit pupunan sa Mayo 14. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV tinagad na palibrehon ang mga nakakulong na journalist. Sa lado ng Karawat, quarterfinal slot puntirya ninda Pinay tennis star Alex Ayala asin world number 3 Coco Gauff. Detalyas kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Generalmente matrangkilo ang ginibong 2025 national and local elections sa Kabikolan. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, maigpit na pigbabantayan ang reyon sa paagi kan maiwasan na deployment ng mga pulis sa iba-ibang presinto. Sigun sa iya, ang triumpo kan eleksyon resulta kan maray na preparasyon asin koordinasyon kan PNP Bicol katuwang ang mga ahensya ng gobyerno asin kan komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nangingenot sa pagkagobernador kan Albay si Noel Rosal sa partial asin unofficial result kan Commission on Election Media Server alas 3 nin maaga ngunyan nasa 335,619 boto ang nakuha ni Rosal mantang si Albay Second District Congressman Joey Salceda iguanin 327,274 boto sa pagka-vice gobernador. Nangingenot si Diday Ko na may 332,029 boto mantang si June Alegre may 240,784 boto. Si Riman kinatawan Dante Arandia may 35,490 boto. Sinabi kan COMELEC na posibleng maproklamar na ang mga nanggaranang kandidato anuman na oras ngunya na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa pagkaalkalde kan Legazpi City, si Kap Isyam Ismael ang nangangenot na may botong 56,735 base ni sa partial as in unofficial result kan COMELEC kasubagong maaga
si dating alkalde Geraldine Rosal, ikadua na may 51,467 boto. Nagpaabot man in kaugmahan ang mga taga-suporta ni Ismail sa pagsasabing dakulaan sa indang paglaom sa mga programa kini pag-abot kan panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpahayag din congratulations si Alkalde June Aguas kan Santo Domingo Albay sa sayang kalaban sa pagkaalkalde na si Bong Banda. Binati asin pigmidbid ni Aguas si Banda bilang bagong elehidong alkalde kan Santo Domingo sa pagsasabing ako naman ni Aguas sa resulta kan eleksyon asin nagpaabot naman in congratulations si Banda sa gararay na suminabag sa eleksyon matapos ang sayang dating termino bilang vice-alkalde kan Banwaan kan 2016. May mga ipinprogramar na ngunyan aldaw sa pagkatapos kan eleksyon sa Tabaco City. Proklamado na ang bagong alkalde na si Vice Governor Ray Bragais. Ini matapos makakuha nin 24,558 boto. Mientras na vice-alkalde naman si Governor Glenda Bungao na nakakuha nin 30,530 boto. Sa ibang banwaan at siyudad bigdalauman ang proklamasyon sa mga bagong elehidong opisyal ngunyan na aga. Nagpapasalamat si dating Vice Presidente Leni Robredo sa mga Nagueños matapos siyang mailihir bilang alkalde kan Naga City. Sigun kay Robredo, dakol siyang programa asin gustong marealisar ang Naga City. Katakod kini inagad niya sa publiko ang padagos sa suporta sa sayang liderato. Nagpaabot man in pag-umaw si Robredo kay Bam Aquino asin Kiko Pangilinan na nakalog man sa top 12 sa senatorial race base sa partial asin unofficial count. Apat na kaso nin vote buying ang notaran sa Camarines Sur sa nasangunyan pig-imbestigaran na kan mga otoridad. Igwaman in duwang election-related incident sa Masbate asin Camarines Norte. Mientras na sa paagi kan election gun ban, nagresulta ni sa pagkakadakop sa 71 katawo matapos magbiolar mantang 78 na badil ang nakonpiskaran. Sa kabilugan, 26,482 na checkpoint ang ibinugtak para masigurong ligtas ang eleksyon. Nagpapasalamat man ang PNP Bicol sa gabos na ahensya, gobyerno lokal asin publiko sa suporta asin kooperasyon para matriumpo asin silag ang eleksyon. Iyan ang primero kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plasman. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan na lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mababakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa inyong mga suking tindahan. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado National. Pigdeklarar ni Comelec Chair George Erwin Garcia na daing failure of election ngunyan na 2025 election. Deklarado man o kaya sayang ipinaliwanag na ang gustong sabihin kan failure of election daing nag-abot ang mga o kaya daing magamit chairman daing abot ang mga teachers kung kaya daing nagserbe bilang electoral board member asin maresulta ni sa failure to elect. Ipinahayag kan Philippine National Police na naging matrangkilo ang 2025 midterm election. Inuwaw ni PNP Chief General Romel Marbil ang gabus na unit kan pulisya asin mga katuwang na ahensya kan gobyerno para sa sendang esfuerzo na mamantenir na ligtas ang eleksyon. Sinabi kan PNP na may kabilugan na 205,136 na tauan ali sa PNP, Forces Armadas kan Pilipinas, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection na siniba pang ahensya ang nakadeploy sa bilog na nasyon. Mantenidong full alert ang PNP sa pagkondukta ng canvassing sagkod sa proklamasyon kan mga nanggaranang kandidato. Bareta haloy sa ibang nasyon. Nangapudan si Pope Leo XIV para sa pagpapalibre sa mga inarestong journalist asin tinawanin importansya ang halaga kan libre asin makaustisyang pamamahayag. Ipigaras man kan Santo Papa ang sa iyang pakikidumamay sa mga journalist na nakakulong dahil sa sendang espuerso na magatudsanan katotohanan. Pinag-unang bita niya ang kabayanihan kan mga journalist na nag-report nin mga giyera apisar kan peligro sa sendang buhay asin ipinagurumdom ang mga nasyon na solamenteng mga tawong may sufisyenteng informasyon sana ang makakapagdesisyon ng katalingkasan. Sa sayang pagtaram, tanawanin doon kay Santo Papa ang importansya kan paggamit ng mga tataramon para sa katuninungan asin pagsayuma sa giyera. Sigun sa iya, ang katrangkiluan nagpupuon sa kada saro sa tuya kung papaano ta pigiling ang pigdadangog ang lambang saro. Matapos sa sayang pagtaram, nakipag-abrasa man siya sa mga journalist asin nagpirma nin autograph. Ipigaras man ka nagkaparang journalist ang sendang mga pagururon para sa Santo Papa kay bananaan mga posibilidad kan sayang pagbisita sa Turkey sa 1700 anniversary kan Council of Nice. Bareta sa lado ning Karawat. Target tinda Alex Ayala asin world number 3 Coco Gauff na matokdol ang slot sa quarterfinals kan Italian Open women's doubles ngunyan aldaw. Makakalaban ninda Ayala, sinda Liza Pigato asin Tyra Caterina Grant
kan Italy sa round of 16 kan torneo. Gusto ninda iyala na masugpunan ang magayon na pagpuod kay ni kung saan inilang pasok ang duwasin da Russian Alexandra Panova asin Hungarian Fanny Stolar sa paagi kan 6-3-6-1 na demolition kanakaging aldaw. Ang primerong tandem ninda iyala sin Goff sa doubles. Inistorya ni Goff kung paano sinda nagkatagpo ni Iyala. Sigun si Iya, nagpadara si Iyala nin mensahe sa social media account kani kung sa ng Rokan Pinay na makapareha kaniya ng American player sa doubles. Dahil man nagduwa-duwang isip si Goff asin tulos kaning inako ang tangro ni Iyala. Inako ni Iya na bako sinda original na magkamidbid ni Iyala. Apesar kani dahil nahilingan yung problema ang duwa dahil tulos sining nagkaiguan ng magayon na pag-ibanan sa lao asin luwas kan court. Sa duman si Goff sa kay Iyala, partikular na ang makulor na junior career kay ni kebana na ang Grand Slam title sa doubles asin duwang single titles. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon. Iyan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Martes. Sa pagkarang kan mga pagriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, John Napoles sa Lado Technical. Ako po ang nagatudkan Bareta. Edwin Taran pang nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon.